Goni est una 'idda in su coru de su Gerrei a tregentotanta metrus de artària. A oi ddue bivint prus o mancu cuatrugentutrinta personis. Su sartu est ricu de ìlixis e de suèrgius. Is artesanus gonesus funt nodius medas po is traballus fatus de ortigu. In mesu a totu custas matas s'agatant unus cantus de giassus archeològicus de sa cultura pre-nuragesa e nuragesa. In pissu 'e sa 'idda s'agatat su nuragi de Goi. Su camminu est bonu e po ddue lòmpiri nci 'olit pagu. Passillendu podeis gosai de sa bellesa 'e su logu. Su nuragi, de s'edadi 'e su brunzu, tenit prus de otu metrus de artària. At tentu traballus po dd'asseliai giai in s'antigu, cumenti si podit biri de sa perda umperada. Finas a tres metrus de artària est perda prus manna, in pissu est perda tachina prus pitica. In s'imbucada, a manu 'ereta, s'oberit unu nìciu acantu si podit biri sa scala 'ècia, chi serbiat po nci essiri a pissu. Nd'at abarrau cincu scaleris. Sa scala prus noa cumentzat a manu manca, a tres metrus de artària. In s'aposentu 'e su nuragi s'agatant tres nìcius postus a rugi. Chi sigheis sa passillada, in dexi minutus podeis abisitai is domus de gianas chi ddi nant is concas de tziu Pepi o de is Sirrionis. Sa necròpoli est fata de duas domus de gianas fraigadas in su tresmilla e cincugentus innantis de Cristu. S'ispantu est ca s'agatant in un'orroca a cuatru metrus de artària. Sa primu 'omu, a manu manca, tenit dus aposentus, unu in s'imbucada e unu prus piticu anintru. De sa segunda 'omu, a manu 'ereta, est abarrau feti un'aposentu. Su chi fut in s'imbucada nd'est orrutu e si podit biri a pagu metrus asuta de is domus.